Histórico, los Guasos Pura Fe. Fuerte el aplauso para ellos. Y nos vamos con un cachimbito para mi paisanito, pues.
Y una vueltita nortina, pues, y este es para mi paisanito. ¡Vamos, compadre! Esta fiestita nortina, pues ya cayendo los campos de la tarde, en esta no tarde nortina. Noche ya, ok. ¿Y cómo toman estos paisanitos? A ver, se aguantan este membrillacito, pues.
pues, aquí no pasa nada. Como de ustedes, ¿no? Este es ¡Salud! Ay. Muchas gracias. Hasta luego. Gracias. Fuerte el aplauso entonces para esta gran presentación, los Guasos Pura Fe. Más fuerte y cariñoso el aplauso para ellos.
También les tenemos un reconocimiento en esta 10ª fiesta costumbrista de los juegos tradicionales, así que vamos a invitar a un representante, a ver quién es el representante. Muchas gracias por haber estado aquí compartiendo junto a nosotros, se lo agradecemos de esta linda fiesta que cada año lo hacemos con gran éxito, con este público maravilloso que nos acompaña. Gracias. Bien, tenemos un servicio de utilidad pública, lo que hemos venido, estamos reiterando siempre. Por favor, los niños, este niño anda perdido, se llama Vicente. Por favor, el papito y la mamá, aquí hay un niño perdido.